Tidur. Eh, lu pakai itu kain itu lu boleh beli. Hah? Lu boleh beli, lu pakai itu. Iya. Oh ya udah nggak apa-apa. Lu dingin kan? Iya, biar gua selimut ntar. Kapan makanya gua beli juga. Gua di Bang, emang gua kedinginan mulu kalau tidur. Nih nih nih. Di tidur di sini nih, ini tidurnya biar ini ya, biar enak. Tenang aja, mau gua tinggal lari, gua sebagai centeng. Tenang ya namanya Iya, orang gua tidur. Nemenin lo. Iya. Lu jangan tidur jangan bareng-bareng, Lah keamanan gua mah penting. Centeng nemenin lu aja. Lu kan kebanyak ngantuk. Tidur, tidur. Lu mah kerjaan lu capek. Lu tenang aja. Aduh. Tidur ngantuk amat sih lu, Din. Ya ilah, penting heran banget dah, banget. Masih tidur gua. Brengsek gua sama temen ganggu. Ngapa lah si Din? Ngapa sih lo? Ngapa lo? Lo duit siapa yang jatuh sih dah? Orang rokok kita dicolong orang. Bukan nyari duit, bego. Lo ngapa? Lo bukannya tidur? Ya, lu tidur, merem kan? Gua merem. Terus gua dicolek-colek. Enak berarti lah nemenin. Gua kira lu. Si Minda kali lo. Si Minda emang juga. Kalau enggak lu. Terus? Begitu gua bangun, gua nengok. Wah! Aja lu ada-ada aja lu. Ada monyong. Monyong? Ada monyong. Ya udah, lu tidur. Mana siapa yang tidur? Dah? Gua mau di gudang aja. Gudang mana lu kemana tidur lu banyak? Gua ketakutan gua bilang. Lah ngapa sih lu? Ih, Bang. Hah? Aduh, Bang. Gue yang namanya Ini anu teh kain wangi banget ah. Hah? Kainnya wangi. Kain boleh nyuci. Biar tidurnya nanti jadi sules. Pulas? Oh, iya. Udah. Udah lu tidur aja. Udah pakai sari. Sari apa? Lu jagain gue ya. Lu tenang aja. Lu mah tenang aja, Bang. Biar bagaimana yang ketahuan, Pak. Ini lu tidur orang ketutupan banyak nyamuk, Blang. Gila nyamuknya makan, gua makan darah biru. Wah. Gua nemenin lu. Ah. Iya. Jangan ah. Lagi anu kemarin. Orang anu aja susah banget. Itu juga. Awan nyangkut di mana kayaknya ah. Ini kete bulu ketek ditabut, bulu ketek ditabut, bulu ketek ditabut. Din, kalau canda biasa aja Din, lalu orang tidur lu karo. Au, au. Au, ini teh lu pusar gue tetep pojok. Udah. Lu ngapa sih? Wah! Lontong, ada ketan, aduh, udah. Saya tadi. Aduh. Tolong, goblok. Ada setan buntung, ada setan buntung. Ngomong nyebut. Astagfirullahaladzim. Nyebut astagfirullahaladzim. Ngapa? Aduh. Lu. Oh iya, dicamain. Masih kurang manjur juga. Kurang. Ngapa lu? Gue tanya ngapa lu? Itu kok mari lu perutmu. Perutku lapar. Ada ketan. Nah enak tuh, sepiring gue tuh, gue lapar. Ada ketan. Gue minta sepiring. Ada ketan. Di tukang nasi uduk. Giginya tonggar-tonggar, matanya sebelah. Buset, setan. Bener, lu lihat ya? Iya, kata gue kali ling digodain. Nah, tuh. Ya, iya. Abang masih cempreng aja ya. Jangan. Ya, ini. Waduh. Pak, ini berarti ini kain kayaknya ada misteri ini. Ini isyarat ini. Ada misteri di balik kain ini. Waduh. Tadi begitu gua pakai ini selimut, begitu gua bangun mendusin, gua kira lu juga yang matanya sebelah kan? Ya. Sebelah lagi enggak? Ya. Berarti ini. Ya, Pak. Pak. Ya, iya benar, Pak. Ya. Ya. Lu apanya? Saya anak buahnya. Ya. Iya, anak buahnya. Gua emang gua mau rampok nih Haji Nuri. Lu pada minggir semua. Gua mau ambil barangnya. Gua mau keruk. Mau diapain, Pak? Gua mau ambil barang Haji Nuri. Perhiasan, duit, gua mau bawa. Oh, bapak ini merampok? Rampok. Kagak bisa. Lah, mau ngapa kagak bisa? Boleh. Bapak rampok rumah Haji Nori, tapi langkain dulu mayat nih dia. Wow. Centeng. Iya. Oh, ini centengnya. Ini centengnya, saya juga pembantunya. Ya. Buset. Buset banyak amal. Sembarangan mau rampok rumah. Minggir dah centeng 17 kilo, gua mau keruk barang Haji Nori. Lebih baik centeng minggir 18 kilo kalau umurnya pengen selamat. Buset. Lah sombong amat loh. Saudara, silakan minggir. Nih rombongan gua garong semua. Bapak ini rombongannya garong. Iya. Nih kucing hitam. Nih kucing hitam dicakar sampai buntung. Kucing buntung. Apa? Sahabat. Nih lu tinggalkan tempat ini nih. Barang yang dinorek gua mau keruk, gua mau habisin semua. Dikeruk emangnya nih di sini sampah atau di sini bakul nasi lu mau sendok? Oh, lu menantang. Oh begitu. Boleh. Lu gak mau minggir. Gua Tenang, kita lawan. Soalnya kita nyelamatin barang bunuhan kita. Hati-hati, hati-hati dong. Tangannya kagak ono. Orang ditumbuk. Apa lagi lu? Hah? Waduh, waduh. Waduh. Wush. Wah. Lah masa digebrak ke depan mau larinya? Salah serap kali. Nih, ngeluarin tenaga dalam. Lu ngapain? Hebat juga lu Lu bilang. ngapa? Sakit perut. Gua kira tarik ilmu. Awal yang lagi. Wah. Wah, hebat juga. Lu baca milih. Lu baca milih. Lebih Awas, Bang. Kapan berantem lu muter main. Berantem muter mulu kayak komedi. Elah. Ada apa udah? Ayo. Habisin, Bang. Tujuan Anda datang kemari mau apa? Ngerampok Pak Haji Nori. Mau rampok Haji Nori? Iya. Anda tahu kita bertiga ini siapa? Kagak tahu. Mana ketuanya? Saya mau ngomong sama ketuanya. Ini mah kecil. Baik panggilin tadi kata kecil. Kagak, ini aja berdua gua udah ngos-ngosan. Lu nanya Pimpinannya. Pimpinan. Apa? Baju. Ringankan tubuh. Ini golok lu pegang. Pegang. Ya iya. 4 orang. Iya. Gua nggak mau sombong jadi orang, nggak mau sombong. Ya iya. Tabok lah bagus. Yang biru, yang biru. Yang biru, Sini. Bisa berantem? Bisa. Coba gue liatin berantem lo. Di berantem aja coba, pukulannya gue liatin. Gue liatin gerakan pukulan lo, kalau pukulan lo bagus lo berani lawan gue. Pecah dari mana kan belum lu pukul? Lagi? Hah? Gue liatin. Gue mau kalau belum puas, gue kalau belum meleletannya kurang bagus lawan gue. Hadap. Nah, sip. Udah. Pimpinannya siapa? Yang biru kalah udah. Kalah lu. Ya, kalah, ya kalah. Ya. Ya. Bang. Apa? Bang Wadi ya? Apa kabar, Bang? Teman gua. Apa nggak ngomong kalau abang datang kemari? Iya, temen ini. Iya, adalah. Baru. Ngomong dong kalau dari tadi. Ngomong-ngomong dari tadi. Ya, ini duduk Bang, duduk Bang, duduk. Ya, ya namanya gua Bang, duduk. Ini kemana aja nih baru kelihatan. Saya Bang, saya mah ya masih jadi penjahat. Udah ganti jadi penjahit. Wah. Ini anak gua Abang nih. Pendek. Tanah pendek. Kalau kita nggak ngomong sepi ya. Ini ada apa ini? Gua mau ngerampok. Iya. Ini Raja Tega. Nih Raja Tega, Raja Tega. Nih. Pokoknya dikasih nggak dikasih gua paksa. Nih jawara yang udah terkenal. Diam lu. Siapa yang punya rumah? Panggil. Pokoknya duit kagak ada, Nori gua bawa. Nori cakep nih sih. Hah? Lu komen bawa baik. Kenal. Kenal? Nori. Bekas di lu bisa pinter ngomong bekas binyawak ya. Diam. Pokoknya nih gue pesen, jangan ambil yang kecil-kecil, yang gede-gede. Tempayan. Hah? Kurang gede, tempayan, toron bawa. Napa? Hah?